أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас мажлис къабулаб, баракатаб мажлислъун батайги, росдада, жамагӀаталда баракатлъиялъе. Балагьал нахъчӀваялъе, хасго диналъул балагьал нахъчӀваялъе, хваразул мунагьал чураялъе сабаблъунги батайги. Гьаб мажлис жиндир цӀаралда тӀобитӀулев ХӀамзат афандиясул, къуддиса сирругьу, баракатги шафагӀатги щвеялъе сабаблъунги батайги. Диналъул вацал, тӀадкъараб тема букӀана жамагӀат какил бицине. ЖамагӀат какил гӀемер борхулеб суал буго имамзабаз. Борхизе ккараб суалги буго гъоб, щайгурелъул аварагас кутакалда жинде кӀвар кьураб масъала буго жамагӀат какил масъала. Нилъеда лъазе ккола, жамагӀаталда как бай росулъ, гьеб ккола фарзул кифаят. Гьелъул магӀна ккола, росулъ жамагӀат гьабун как бачӀунани, тӀубараб росуго хӀакъикъи ккола, мунагьалде ккола. ЖамагӀатги гьабизе ккола, жамагӀат какде вачӀине бокьарасе щибниги квалквал гьечӀеб, намус лъолареб, нахъе къалареб хӀалалъ вачӀине рес бугеб бакӀалда. Ай дуца дур рокъов жамагӀат как гьабуна, гьелъ росу мунагьалдасан бахъуларо. ВачӀине бокьарав чиясе щибниги квалквал гьечӀого, намус лъичӀого, лага къачӀого, бокьараб мехалъ вачӀинзе бегьулеб бакӀалда гьабизе ккола жамагӀат как, гьеб бакӀ кколаха мажгитги ва гьелда релълъараб цогиги бакӀ. Гьедин гьечӀегӀан заманалъ жамагӀат бачӀого танани, гьелъ тӀубараб росу ккола хӀакъикъи, мунагьалде ккола тӀубараб росу. Хадусеб иргаялда лъазе кколеб жо буго, жамагӀаталда как бай гьеб ккола исламалъул шигӀар. Гьелъул магӀна, мисалалъе, мун щвана цо пуланаб росулъе цевехун щвечӀеб, цеве дуда лъалареб росулъе щвана мун, дуда бихьулеб буго росулъ мажгит, бихьулеб буго минарет, дуца хӀукму къотӀула ва гьаб буго бусурбабазул росу. Гьединго гьаб жамагӀат какги, мажгиталда какде вачӀунев чиясул къадар рикӀкӀин хал гьабун, кьола къимат росулъ бугеб иманалъул уровень, иманалъул къадруялъе. Чиясул къадар дагь буго, дагьаб букӀуна иман росулъ. Чиясул къадар гӀемер буго жамагӀаталда, иман цӀикӀкӀараб буго росулъ. Гьеб буго жамагӀат какил росдадаго хурхун тӀаде бачӀунел хӀукъукъал. Хадуб батӀа-батӀаго жив чиясда хурхун абунани, нилъеда гӀемер бицун лъалеб жо буго, жамагӀаталда бараб как 27 нухалъ хирияб букӀин цо живго жиндаго бараб какалдаса. Дагьабниги хӀисаб-математика лъалев чиясда бичӀчӀула гьелъул магӀна. Дуца бокьараб жо, бокьани дармилъ букӀа, сундулъ букӀа, 27 нухалъ хирияб жо гъоркь толев чи цӀодорав чи вукӀунароха. Хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин кӀвар кьолеб жамагӀат какде? Цо нухалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг какде жамагӀаталде вачӀарав чи, имамлъи гьабизе цеве лъугьарав чи, нахъеги вуссун, какде вачӀарав-вачӀинчӀев халги гьабун, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинда ракӀалде кколеб буго, жиндир бакӀалда имамлъи гьабизе цо чиги вихьизавун, асхӀабзабиги цадахъ рачун, цӀулги бакӀарун, ал какде рачӀинчӀел чагӀазул рукъзал рухӀизе ракӀалде ккун буго жинда, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хал гьабица аварагасда кин захӀматлъулеб букӀараб жамагӀат как, какде гӀадамал рачӀунгутӀи. Рукъ бухӀи кӀудияб жо буго, гьелдасан кӀвар цӀикӀкӀараблъун бихьулеб буго аварагасда жамагӀат как тей. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи, жинцаги гьединаб мисал бихьизабуна. ГӀаишата, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «Жал рукӀунаан аварагун цадахъ рукъалъул магӀишатазда, рукъалъул ишазда. Хабар хвачӀалда рукӀунаан ниж, будунасул как ахӀи, тӀоцебесеб Аллагьу акбаралъул рагӀаби рагӀарабго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ниж ругелъул рехунги тун, ругеб бакӀалда нижги тун, жинда лъазего лъалареб хӀисабалда, ругелъул нижги тун унаан какде». Диналъул вацал, нилъ щинаб къоялъ щу-щу нухалъ ахӀулев вуго будунас какде. «ХӀайя гӀалас-салагь», какде рачӀа, какде рачӀа ахӀулев вуго нилъеда будунас. Хадуб ахӀулев вуго: «ХӀайя гӀалал фалахӀ», хвасарлъи босизе рачӀа, талихӀ босизе рачӀа. Щуго нухалъ щинаб къоялъ будунас ахӀулев вуго Аллагьасул рахъалъан. Будунасул мацӀалда ахӀулеб буго Аллагьас какде рачӀа абун, хвасарлъи босизе рачӀайилан абун. Гьелдаса хадуб хал гьабунани, асхӀабзабазги, радияллагьу гӀангьум, аварагасул нух ккуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. АсхӀабзабазул къагӀида букӀун буго, жамагӀат какил такбиратул ихӀрам абуха имамас Аллагьу, как бухьиналъул Аллагьу акбар жиндие борчӀарав чиясе лъабго къоялъ асхӀабзабаз рокъо-рокъоре ун зигара баланила, дуе гьаб жо борчӀана, мун тӀаде кӀудияб балагь щварав чи вуго абун. Мисалалъе, рокъобе цо чи хун балагь щванани, гъоб чи хвараб мехалъ гьабураб сабруялъул къадаралда кириги хъвала. Гьаб жамагӀат какил, как бухьиналъул Аллагьу акбар букӀа, жамагӀат как букӀа борчӀараб мехалъ, гьениб тӀокӀаб дуе кири борчӀун гурого, тӀокӀаб тӀаде кири хвазе жо букӀунаро. Гьелцинги гъозда бихьулаанила, дов чи хвеялдасанги гьаб жамагӀат какги, жамагӀат какил такбиратул ихӀрам гьеб борчӀиги кӀвар цӀикӀкӀараблъун. Гьелцинги гьеб имамасул Аллагьу акбар борчӀарав чиясда лъабго къоялъ балаан гъоз зигара, жамагӀат борчӀарав чиясда анкьалъ балаанила зигара. Дуе гьаб жо борчӀана, мун гьалдаса махӀрумлъана абураб къагӀидаялъ зигара балаанила асхӀабзабазул заманда, радияллагьу гӀангьум. Хадуб гьезего нух ккуна гьезда хадусезги, салафу-салихӀун, табигӀу-табигӀин, гьезги гьебго нух ккуна. Чанги-чанги мисал батула тӀахьазда, хадуб ФатхӀул ГӀалам тӀехьалда гӀемер бицун буго гьелъул, жодое жамагӀат как борчӀараб заманалъ, чанги-чанги чияс тӀубараб ах кьуна садакъаде, цояс вакъфуяте кьуна, цояс цинги ицц кьуна садакъаде. Щай, гьаб жамагӀат как жиндие борчӀараб мехалъ гъолъул бакӀалда кафаратлъун букӀине батила жиндие гьаб жинца гьабураб садакъа. Гьединаб кӀвар букӀана, диналъул вацал, нилъер умматалъул чирахъалъун ругел чагӀазул, нилъехъе дин щварал чагӀазул нух гьеб букӀана. Гьанже мисаллъун бачана, гьаниб хӀадисал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемер рачизе бегьула. Нужее бицунги ратула имамас, вагӀзабаздаги рагӀун ратула жуда гьел. Цо бокьун буго нилъедаго гӀагараб цо чӀагояб мисал бачизе. Гьав мугӀалим ГӀусман-хӀажи вукӀун вуго тӀибиса кӀудияс гьукъудисасе ругьу гӀелму цӀалулеб заманалъ. Досул ясги гьавги ун руго цӀуладе, цӀул бакӀаризе. КолотӀе. Марху къачӀазела КолотӀе араб заманалъ аз как жамагӀат гьабун бан гьечӀо. Ав чияр чиха дойги чияр гӀадан, цинги махӀрамиял чагӀи гурин абун как бан гьечӀо гьас жамагӀат гьабун. Рокъове щвараб мехалъ, тӀибиса кӀудиясул ясалъ гӀарз бахун буго инсуде, ГӀусманица жакъа жамагӀат гьабичӀин абун. Асги махсаро гьабун буго, дида дур инсуца гьабугейин абун букӀанин абун, ас абун бахилалде абунила кӀудияс, жинца абун букӀинчӀин гьеб абун. Нужеца хӀисаб гьабе, гъоб кӀудиясул ясалъул жаниб бугеб бичӀчӀи. Рокъоб инсуца гъодинаб кӀвар жамагӀат какие кьолеб букӀун гуреб анани, ясалъ гьаб жо гӀарз бахунароан. Жакъа нилъер ясалазул гъоб бичӀчӀи киса бугеб, жакъа нилъер чанги-чанги леба-лебала чагӀазулъ, муридзабазулъ, гӀелму цӀалулел мутагӀалимзабазулъги гьечӀо гъодинаб кӀвар жамагӀат какда хурхун. Хадубги нужеда чанги-чанги чагӀазда бихьунги батила видеоролик буго, ГӀабдулжалил афандияс, къуддиса сирругьу, бицунеб буго, Сайфулла къадиясул дубаса накълуги гьабун, досул тӀехьалдаса накълуги гьабун, гьал вирдазул бищун тӀадегӀанаб, бищун кӀвар цӀикӀкӀараб, бищун хирияб вирд бугила как жамагӀаталда бай. Цоги чӀагояб мисал бачина гьанже, цун церекъад шамат къоялъ ниж унел рукӀана, нижерха чиясул мавлид букӀана хӀебдаха, сагӀат 1-ялда. Дица ахӀана мугӀалимасухъе чамалда къватӀир рахинел абун, асги абуна къаде как базе гъоре щолеб хӀалалъ инила абун. Дица гъосул къаде как базе абураб рагӀаби цо гӀага-шагарго къабул гьабуна. Гьаб заманалъ батилин гьадин инин абунха. Рокъов чӀун вукӀана дун, ахӀун бачӀана нилъ кватӀулел ругел къватӀиб вахунарищилан абун. Дида кканаха гьасул цо срочный жо батила гъоба, цо щибниги дандчӀвай батила, гьабизе ккараб иш батилин абун. Ав рокъоса нухда данде вачӀун ватана дида кватӀулел ругин абун. Дица цӀехана срочный жо иш бугеб абун, срочный жо щиб букӀуна, какде кватӀулел ругила жамагӀаталъул. Какде щвезе ккелищила хӀебдари. Нужеца хал гьабе, диналъул вацал. Гьаз лъураб нухги кквечӀого нилъеца кинаб тӀаде батӀияб нух кквезе кколеб диналъул. Гьелъ гьаниб гӀемер жо бицине буго какда хурхун. Аллагьас тавфикъ гьабеги бицаралда гӀамал гьабизе. Жакъад гьаб мажлисги лъугӀун гьаниса къватӀире индал, гьеб жо нужеца байбихьичӀонани, жакъалъизегӀан жакъад гьабила, метер гьабила, регӀараб мехалъ гьабила абун нахъе цӀацӀани, гьанже цӀацӀараб гӀадин жеги цӀацӀазе буго гьеб нахъе. Гьединаб къагӀида буго инсанасул. Цинги гьединаб къагӀидалъ хвезеги вуго инсан. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من عاش على شيء مات عليه، ومن مات على شيء يحشر عليه». Щив чи вугонаниги цо жоялда гӀумру тӀамун, гьев чи гьелда холила. Гьедин хварав чи тӀадеги вахинавулила. Цо дагьа цебегӀан къояз бихьана, видеоролик буго, цо чи вукӀун вуго будунлъун. Как ахӀулеб будунлъун вукӀун вуго гъов, унтун бусада ккарав чи вуго гьав, тӀатӀалаго чамалиго-чамалиго ахӀулеб буго ас как. Как ахӀулаго хвезеги хвана. Гьединаб видео нужеца балагьизе бегьула, гъолъул магӀна щиб, гъоб буго аварагасул хӀадисалъул магӀна. Как ахӀулаго гӀумру тӀамарав чи гьадин хвезеги хвана. Жакъа нилъеца гьаб тӀамулел гӀумрудул къоял, сунда тӀамуниги гьагъадин инзе буго гъоб. Нилъ цо чорхолъ революция гьабичӀого рес букӀунаро чиясе, витӀи вигьизе кканани. Черхги квегъизе ккола, нафсги квегъизе ккола. Цоги цо мисал бачина, нижехъ вукӀана дибирлъун, гьаб дин рагьаралдаса нахъе ГӀабдулкарил МухӀаммад абун, гьав ГӀусман хӀажиясул гӀагарав чи ккола гъов. Дибир какде хьвадиларищха, гъолда ругьума чи вукӀана гъов. Гьанже ахирисел саназ унтана. ГӀакълуги букӀана гъосул хисун, цинги ракӀалда гьабураб жо ракӀалде чӀоларого, амма щиб жо гъосул чорхолъ, щиб гӀузру, щиб унти, щиб память хвей баккананиги, гъосда жамагӀат как кӀочон букӀинчӀо. Какде вачӀунаан гъов. Как бан къватӀиве щварав чи, мисалалъе, бана къадри как, как бан къватӀиве щварав чи гъос цӀехолаан къадри какида базе бугеб, как ахӀанищин абун. Амма гъосда кӀочон букӀин жамагӀат как базе. Гьаб жо буго хӀадисалъул магӀна. Сунда гӀумру тӀаманиги гьадин хола инсан. Элъ, диналъул вацал, цогиги мисал бачинеца нужее, гьаб гьадинасул мисал рекӀелъ чӀолелъул. Нилъер Дагъистаналъул профессор вуго, кутакалда лебалав чиха, востоковедги вуго гъов. Кутакалда гӀармацӀги лъала, кутакалда устарзабазул, цинги тарихги лъала гъосда, нижедасан лъикӀ гӀармацӀги бицуна гъос. Гьанже 90 сон балеб буго гъов чияс, амма как балев гьечӀо, къелевеги щун вукӀана гъов. Гъов вуго Ярагъиясул, МухӀаммад Ярагъиясул наслуялъул чи, ХӀасан Къадариясул гъозул наслу чи вуго гъов, как баларо 90 сон балеб бугонаниги. Гьанже гъос абураб жо буго, жинда как базе кколеблъи лъаларого гуро. Как бачӀого тани бугеб мунагьги лъаларого гуро жинда, как базе лъаларогоги гуро жинда. Жиндир заманда бачӀеб как бан гьанжеги рагӀаде бахун гьечӀо, бан гьанжеги лъугьунеб гьечӀо чорхолъ. Гьагъаб жо буго инсанасул къагӀида, гъоб буго хӀадисалъул магӀна, диналъул вацал. Элъ жакъад гьаниб нижеда ГӀусман хӀажияс абула, гьаниб вагӀзаялъул абураб жоялъул цо анцӀгоялдасан цо жо гьабунаниги гьебги кӀудияб цебетӀей бугила абун. Цо жо гӀаги кквезе Аллагьас, гьаниб кӀалъаравщинав чиясул цо жо кквезе гӀаги Аллагьас тавфикъ гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.